Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer awq paerya mawr joer uqtaf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer paerya dzawgeuf-eu mirnae laqkhaq caer mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeqtaq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae ngaeqghae naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali heulof-aer dawq tiqdawq ngaeqtaq-euq jav. Khanqsaer maqjav-eu ngaq yaqkhav tiq ghaq-anr ircuf ircaev tiqbo taef-aer bi dawr khawf, guiqlanq maqbi byov-ir laer aertaq-euq lof-aer, ircuf ircaev tiqbo taef maqngeur-eu. Yawsanr Miqyaer nae toeqciv-awr nae bi noeqdov-awr nae, saqlaq heughaq-anr cawba de laer bi noeqdov le-awr nae, bifnaeq damq naeqlaf-euq heu ngar dzaeq, heu navmaqtser gardanr coeq taef laer ngar jan ma. Nawmaf yawqghaq navluf nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq, bifnaeq damq naeqlaf-euq dawqtawvluf khoertav, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq tiqnui lof-aer, huiqlar gorlar maerlar-awr nae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni yayaeq uiq-eu siqyoeq nuiyoeq deuq pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef maqngeur, yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqnyir deuq jawr nar khawf, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga toq laer ngeur nar, Manq dawq-anr nae aernar, gaqdir tifdawr paqya, tersaq shirdawr paqya laer maqngeur-a de. Sanqpaq Miqyaer nar, tersaq shirdawr paqya laer pyaer taef lof, gaqdir tifdawr paqya laer pyaer taef. Aqmeq. Sarjax zif-eu laer aqkaq dawq nar sarjax zif-eu laer maqngeur nar maqjav. Tersaq shir-eu, gaqdir tif-eu, arlawq, aqkaq dawq nar khoer maqngar maqjav nga arlawq. Sarjax zif-eu Miqyaer laer aer ma arlawq, khoer maqngar maqjav mirnae. Aerkhawf ni, tersaq shirdawr paqya laer aer-eu saqgaqlanr sanqbof khoer maqnae boftaq maqngeur-a de. Gaqdir tifdawr paqya laer aer-eu saqgaqlanr nae boftaq hmq-anr bae zmq ma laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Iqnan heugar dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nga toq ngeur nar, Manq Jarlif-anr ghoe nae dzawgeuf-eu ma laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar khawf Manq Jarlif khawf yawmyaq zmq laer ghae mirnae, khawf ngeur nga nae ngar aqkaq gar maqhaw-ir nya siq-aer lawq. Gui nmr-aq jawrnav gui ma. Aerkhawf ni, Jarlif heudeuq-anr hawr-eu, heudeuq-anr aqkaq gar hawr-eu Manq gar aqjox boftaq nga laer yawkhar maqdaeq ja nya arlawq, heudeuq-aq arlawq. Teumirnae Manq Jarlif-anr ghoe nae ngaeq-eu ma. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 19-anr aqduimaf haw ma arlawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf paq-aer tsawrhaq maqngeur-a laer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, iqbax noeqpov paq-aer tsawrhaq maqngeur-a laer aertaq-euq mae arlawq. Maeqboeq nae ngaeq-euq nar, ngaeq-euq lof-aer sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer boftaq-euq mae. Sarjax dzaq-euq nar, dzaq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae laer boftaq-euq mae arlawq. Tiqpaw dzerdzaq-anr le nar, sarjax dzaq-euq nar, dzaqtaq-euq lof-aer maqmr ni ghae-eu tsawrhaq khoerdeuq lof-aer ghae maqngeur-a laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqlaf-euq jav nar, tiqnan-aq byanlar mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq dawqma sarjax bif dzeur-euq beu arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr dawqma sarjax bif lef-euq jeq-aq, yabi byanlar-euq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav ghawqmya pawrlawr paer ghawqmyani, Miqyaer heulof-aer aer-a, Yawsanr Miqyaer heulof-aer aer-a laer aer gar nae tiqjawr-iq maqbyanlar jir ghawqmya jav mae arlawq. Heudeuq nar, Miqyaer nae ngaeq-euq maqngeur nga laer mawrlar nya arlawq. Kae iqnan nar, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr Jarlif heudeuq-anr ghoe nae dawq ngaeqluf nga. Ngar sarjax zif-eu Miqyaer ma. Ngar jaqmyawf myawf-eu myawf paq-aer tsawrhaq maqngeur. Ngar nar iqbax noeqpov paq-aer tsawrhaq maqngeur. Ngar ngaq nae ngaeqdov nar, ngaeqdov lof-aer mrbyan Miqyaer ma laer. Tsawrhaqzaq nar ngaeqdov nar-aq, ngaeqdov lof-aer maqmr-eu ghawqmyani jav-eu mae arlawq. Khoertaef maqngeur, ngar sarjax bif-euq nar, bif-euq lof-aer mrbyan Miqyaer pyeuf ma laer. Tsawrhaqzaq nar sarjax bif-euq khawf maqmr byan nya-eu ghawqmyani jav mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq-anr ghoe paq nya lor, Miqyaer-anr ghoe paq nya lor laer aqduimaf-anr siqlar mir-a, arlawq. Sarjax zif-eu-aq Sanqpaq Miqyaer mae. Tsawrhaqzaq nar iqnan sarjax zif khawf nishawq parlar nya-eu mae, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe nae ghovshaw lar paq-aer aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1 nae 5 lafkhoer hawnar, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kur-euq garkawv boftaq-euq mae, arlawq. Aqbyaqhaq nga toq laer ngeur nar-aq, pyurshuir myawqganq jav duidui-a. Pyurshuir myawqganq jav duidui-a, Gaqlaqdaer mirkhanq-anr bae jawr-eu mae, arlawq. Pyurshuir myawqganq jav duidui khawf, aqyawf-euq pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq, aqyawf zawr lof-eu tiqjeq jav mae, arlawq. Aryamq khoeryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr dawqma sarjax bif-euq mae. Nawnyaf zaq bijawr le ma laer, nawnyaf-euq zaq baqdanae mirtsaq khoertav khar shuif lof-aer tsawrhaq bimyaq lar ma laer, arlawq. Nawq-anr ngar guiqlanq bif ma, nawq-anr ngar ciqhuiq ciqgor ma laer, nawr baqdanae aqcawq guiqlanq za taef-a laer, nawr baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar taef-a laer, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer dawqma sarjax bif-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer kur-eu mirkhanq-anr, Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq-eu mirkhanq-anr, aqyawf tiqjawr-iq maeq-ir haw-euq khawf, Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, jancoer-eu nuima nae kuirtof ciq lafkhoer dovlar-euq mae. Aqyawf miqzaq sheuq-eu nae dovlar-euq mae. Aqyawf-euq jeqzaq deuq tae-awr, aqyawf-euq yaqkhav deuq sheuq-awr, pyurshuir myawqganq deuq taw-awr dovlar-euq mae. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr kur-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae khar bijawr-euq gar Kaqnaq mirkhanq-anr bae Aqbyaqhaq jawr-euq mae. Aqbyaqhaq pyurshuir myawqganq jav duidui-a. Pyurshuir myawqganq jav duidui khawf, aqyawf maqjav-eu aqpaq dzaeq-a. Aqyawfnyaf dzer-aq zaq maqjawr-a. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer nar, ngar nawq-anr zaq bijawr le ma laer, nawr baqdanae nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq oeqpaq oeqma deuq, iqmalavshav-euq khar shuif lof-aer, mq khoertav-euq aqguir lof-aer bimyaq lar ma laer aerngae, jancoer paq ghae mya lor. Zaq maqbaw-eu aqyawfnyaf mawqlar-euq. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, Aqbyaqhaq armyaq khof khawvlar nga laer ngeur nar, 75 khof byanlar-euq mae. 75 khof byanlar-eu gar Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq aqyawf jancoer-eu nuima nae dovlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf-euq maeqboeq-anr aqyawf nae ngaeqghae-euq nar, aqyawf tiqnan mrbyan mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf sarjax dzaq-euq nar, sarjax puiq-eu Miqyaer maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer nar, jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aer-euq nar, aer-euq lof-aer mrbyan Miqyaer pyeuf mae. Aqbyaqhaq Gaqlaqdaer mirkhanq-anr jawr nae aqyawf nae yagaq-euq tersar khoer-aq, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq mae. Gaq-euq nyir deuq, aqduimaf daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tersar gaq ghaq maqlor. Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqduimaf gaq ghaq maqlor. Maqngeur nar, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr dawq ngaeq le ghaq mae lor. Ngaq-anr dawq ngaeq le ghaq mae lor. Nawq-anr sarjax bif le ghaq mae lor. Ngaq-anr sarjax bif le ghaq mae lor laer aqduimaf yawqha-euq haqsar noeq kar-eu. Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae sarjax bif le-euq ngeur ma-iq, Sanqpaq Miqyaer taq aqyawf nae sarjax bif-euq lof-aer mrbyan Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqyawf-aq noeqpov noeqpar mr-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqyawf nar sarjax bif nar bif-euq lof-aer mrbyan Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof-aer-euq tersar yagaq ngae, Aqbyaqhaq dovlar-euq mae. Ngar nawq-anr bae guiqlanq bif ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr bihuiq bimanr-ir ma. Nawq-anr tsawrmyanr bidov-ir ma. Nawr tsawrjeuq tsawrca, tsawrjeuq jeuq ma tiqjeuq bipyeuf lar ma nawr baqdanae laer. Nawr baqdanae tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma laer aernaeq ngae, aqyawf jan lafkhoer dovlar-euq mae. Aqbyaqhaq 75 khof byan ngae Sanqpaq Miqyaer kur-euq khoer, Sanqpaq Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq, Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqnaeq-euq sarkir aqgeu ngae byanlar-euq nga ngeur nar, Aqbyaqhaq 100 khof byan ngae khof zaq jawrle-euq mae. Aqbyaqhaq 100 byan ngae khof, aqyawf nae dawqma sarjax bif-euq lof-aer irtsav laer myanr khoerghaq daefle-euq mae. Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqle ghaq-euq ngeur nar, maeqhu maeqnan baw nae maqngeur nar, maeqhu maeqnan beu nae maqngeur nmr-aq, Sanqpaq Miqyaer nar, nawq-anr khawf bi byanlar-eu Miqyaer pyeuf lof-aer, ngaq-anr khawf bi byanlar-eu Miqyaer pyeuf mae laer ngar jan ma. Aqmeq. Ngaq-euq khoertav khawf bi byanle-eu Miqyaer pyeuf mae laer ngar jan ma. Aqbyaqhaq nar zaq maqjawr nga. Arnyaf nar zaq jawr nga. Ngar khawf zaq jawr nga. Oeq ghaq jawrle zaq. Nawr yawqha-euq ghaq nae, yawqha-euq pyurshuir nae, yawqha-euq yasiq tsawrganr nae, yawqha-euq khanqsaer nae maqjanr nya-eu aqjeq jav te laer aqduimaf yawqha-euq haqsaer noeq kar-euq. Khoerjeq bi byanlar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqluf mae nyir deuq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqle-euq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-eu mirnae, aqdui maqjanr nya-eu jeq-anr janrnaeq-eu gharduq aqdui-anr dawq ngaeqluf mae. Aqdui maqmr nya-eu jeq-anr mrnaeq gharduq aqdui-anr kurluf mae. Dovlar-awq laer Aqbyaqhaq-anr kurluf-aer, aqdui-anr khawf kurluf mae. Aqbyaqhaq dovlar-awq laer kur ngae maqdovlar ni Gaqlaqdaer mirkhanq-anr jawr-euq lawnmr-aq, tiqzir zaq maqjawr-a. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-awr aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kurluf ngae maqdovlar nar, khoerpaw jaq ngar maqpav-aer ma lawq. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr haw nae dzawgeuf nar ghaq. Aqyuif nyir deuq, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqle-euq nar, ngaeqle-euq lof-aer, iqnan ngaeqle nga laer nuishawq maqbyanlar khawf, tiqnan-aq byanlar-eu Miqyaer-euq dawqma sarjax pyeuf mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq-anr 75 khof byan ngae Sanqpaq Miqyaer kur-euq, Aqbyaqhaq 100 khof byan ngae dawqma sarjax bif-euq lof-aer, dawqma sarjax-anr taf-eu ircav daefle-euq mae. Khoerlof durni tiqpov tiqnav aqduimaf khawf arkhof arlav yadawq myanr khawf javlar mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi nar nyir cmq mae arlawq. Aryamq nyir cmq taef-a arlawq. Aryamq maqmanr-a arlawq. Aqdui-anr haw-awr nae, heughaq-anr aqgeu ngae nan ciqgor-eu tsaq nga, heughaq-anr aqgeu ngae nan guiqlanq bif-eu tsaq nga, heughaq-anr aqgeu ngae nan ngaq nae sarjax jaq-euq bi byanlar-eu tsaq nga laer Miqyaer siqnya dzaeq mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqle-euq ngeur nar, Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeqle-euq lof-aer aqdui-anr jir dawq ngaeqle-euq ngeur nar, aryamq tsaqlar ngae tiqnan-aq Sanqpaq Miqyaer bi byanlar taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, iqnan sarjax zif-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.